Ku lueel baai ke loi läŋ dït buk thiaak. Wun acie tik, ba jäl yï këc gɔ̈k, rum bek anhiaar ciɛɛŋ ku luɔi. Abol Boi, Agaar Madɔŋ athiëkic, thiëkic adït. Athiëk bɛ̈n agut man kun man nyan Agaar ya kɛ̈ɛ̈c, bï raan gäk nhial wun cɔl Agaar ë rɔt piŋ. Ɣok aa cɔl baai na lï rum Dinka baai, Junub acie kam. Guest of honor, General James Hoth Mai, Minister of Labor. Special guest, General Malual Ayom Dor, General Samson Mabor Lual, General Rirjok Bulen, ku jɔl a adhak barlaman tɔ̈ tɛ̈n, në kɔc ke state, ku jɔl a wilaya, ku jɔl a national parliament, kɔc dït ke baai, ku jɔl a outgoing chairman kek akumade, and incoming chairman kek akumade, ku diäär ka yɛn Bɔrɔŋ, diäär Kolnyaŋ, ku jɔl a nyïïr kɔckua, ku wär mïth thiëk, wacä ke muɔ̈th rin ke Nhialic. Ɣɛn acï bï jam ke juëc, në ŋu piny kënë cï cuɔl, ku ka lueel ajuëc. Kë tueŋ, ee ya miɛt puɔ̈u ku athɛɛk, acan bä bɛ̈n në akutnhom dït cï juëër cït kanic. Nia bɛ̈n dhilic, an acath ya nhom thɔ̈ɔ̈ŋ ë kun bä bɛ̈n lueel. Na ye pöc ke kɔc pan cɔl Kolnyaŋ, ku jɔl a Makuac, ku jɔl a en Bor ëbɛ̈n, ku jɔl a Anyidi, ke kɔc acï pöc ke juëc, eeŋö bä lɔ lɛ̈k ke? Na ye lɔ̈ŋ riɛl puɔ̈u, ke panduɔ̈n aca lɔ thïn, pan ë cɔl Anyidi, ku ca thok ke raan ë cɔl Jɔŋ Riɛŋ Makɔl. Anyiɛc, aka kɔc yïndï. Ɣɛn bï jam në käŋ karou. Kë tueŋ, piath ë gɛm bäny, ë yak yïndï. Të cïn yï kuany, kënë cï nhom. Ku raan ë kuany cän bï kɔc ŋɔ̈ɔ̈r, acï raan puɔlic, ë ya moc. Kë yïn raan cï kuany, ku jɔl bäny bɛ gam, yïn ë ya moc apɛi, yïn ya moc raan yï tör. Ku ke yïn chairman, ke kɔckun cï wek ke luui, luɔnduɔn atak cï piath. Yïn engineer Deŋ. Yïn engineer Dɔr Deŋ. Jɔl pan tïŋ. Bï kë ja bɛ ye confidence. Acan bä ke ŋɔ̈ɔ̈r, acie easy thing. You need to go extra mile. Ɣɔn can lɔ Anyidi. Baai ca lɔ yök ke pan nɔŋ dhurup juëc apɛi. Ku jɔl tök jɔl a gɔt puɔ̈u. That time, ke insecurity cï dït apɛi. Ku jɔl man Malual Ayom Dɔr jɔ kuec baai, pan cɔl Anyidi. Na jɔku lɔ, acï bɛ̈n nyuɔ̈th ɣo. Guɔ jɔ thiëc mama ŋut kuec tɛ̈n. Të jam paan, ke pan cï rɔ̈ɔ̈r kuany nyääŋ ɣo. Na jɔku jäl, ke ŋa bï döŋ keek? Ë riɛl puɔ̈u cït kënë, wek baai, ë riɛl puɔ̈u ë cäl mïth. Wek kɔc tɔ̈ tɛ̈n kë, panduɔ̈n cɔl Anyidi, acäk tiɛɛt yic, arëk acieŋ agut cï mɛn. Pakan, alan wo yɔ̈ɔ̈k mabruk. Aköl ɣɔn lueel ë paan, pan cɔl Junub Thudan. Acï mïthkun acïk lueel, ku ka nɔŋ kek kawajat cɔl Lion Share. Akï kek jɔl rɛ̈t kuɔn, aake gɔl harka ke mïth, bïk jɔl a lɔ jiëc roor, abïk jɔl a jɔl rɛ̈t. Akek mën aye veteran, na nɔŋ kë tik veteran ke keek amɔc. Na gɔ̈t akököl ku nyiëëŋ ke roor, ke wrong history, ke lëku bï gam në Junubin kɔ̈k. Aya në yök apuɔ̈u, rɛn kɔŋ puɔ̈u riɛl tueŋ, ë kuat ë cɔl Palek. Yen, fi 2002, awal mara ba jai jal Junub Sudan, ba lɔ Kenya. Ke yen anɔŋ kë kööl ke ye ke laar. Gal kɔc ake cï thɔ̈r Kakuma, yani, bï tɔŋ naŋ almost 7 days. Ku Barkadhal ake këc mɛt tɔŋ. Na ye one day, go Barkadhal tɔŋ jai jɔt. Bï kɔc ke thär, keke wun ë cɔl Palek, ku jɔl a yen Bor ëbɛ̈n, jɔl ke loop. Aluel go mony dït tök thiëc, ku jam, yïn ŋa ke lɔ kä? Go luel ka ye Barkadhal. Go luel ke tɔŋ jɔt ku Palek aliu. Yen acï bɛ̈n piŋ, ku jɔ kɔc bär, na ne jɔ ke lɔ dhuk. Go luel mony dït në eeŋö ë luel. Go jaŋ acïn tɔŋ lëu bï jɔt Palek liu tɔŋ, ku tɔŋduɔ̈n ke kuc lɔ bï wok tɔŋ lɔ looi wo pɛ̈c. Ba ke yen wek Palek wai röör, wek acuk gam. Kënë ban wël cï thiök. Ɣɛn an cï bɛ̈n, kek athiɛɛi dït Agaar, athiɛɛi dït Barkadhal. Wok ya pï Barkadhal, wok aa röör. Ana ë kɔc nyic nhiam Agaar. Tɛ̈kdɛ ka tïŋ nɔŋ panda Macol Maduɔŋ den jël. En Agaar kan kënë. Kë yen, wok aa, an cï bɛ̈n aa mandhuɔn. Lanu mïthkuɔn Palek juëc apɛi, aa wɔ meth cï, acuk ke luui, ku acuk ke jam ke juëc. Kë ba thɔ̈n we, dɛn ke we puɔth, kë path ë gääu, ë kërac en dɛc bɛ̈n, aköl Palek bï bɛ bɛ̈n, këdun puɔth ë bɛ bɛ̈n. Akuma thiök ë këda wodhie. Ana cɔk ë cien bɛ lɔ naŋ nïn, ke këdan dhie cɔl böök aye that. Të cï bɔ̈ŋdun, të cien bɛ lɔ cath lɔŋ tui, ka bɛ lɔ dhuk Norway. So, këdun tɔ̈ ɣööt, ŋuɔ̈ndun tɔ̈ ɣööt. Ɣɛn, an agör athiɛɛi. Riɛn cï kïk a kɔc jɔ laŋ ë cɔt, aluel ke former deputy minister, cï tëde. Yen awiëc, acan bï yï former ku yï deputy bï ke bɛ nyaai thïn. Ma wek acï pɔl ye riɛlduön, ma awiëc bï ya bɛ juak, acan ma la tueŋ ka bï bɛ lɔ kɔ̈th këdïn bɔ̈. Kënë akhiran, Aye raan ë cɔl Abraham Lincoln, one of the greatest president of United States. Ajam, a house divided against itself cannot stand. Wek Palek, tim da nyïdï. I believe we riɛl puɔ̈u, ku mɛn yic, ku nhiër röt. Keep it that way. Raan ë jam anhom döŋ tɛ̈n ë cɔl Maror Akɔl, ë path bï title de bï lueel, yen ë businessman. Ku na ye businessman, ku ja bɛ̈n jam ë cök ke anɔŋ ke cïn ë aka piŋ kä, wek aa jam ë ŋu cath ke. Lakin yen, ŋäk apath ke cït ke. Diäär Kolnyaŋ wac ke yïk 3 million SSP. Akuma jadid aca yïk 2 million. Ku nɔŋ mïth thiin ë lar ke köl anyït yï tɛ̈n aca ke yï 1 million. Abï köl dɛn ya ca gɔt puɔ̈u pɛ̈i. Ku ca yï kac puɔ̈u, ku ë nyuɔɔth ënu, man thiin koor nyic ke köl, ka nyic të len thïn. With these few remarks, wek kackua, Nhialic abï döŋ ke we, ku abï ku bɛ rɔm ke puɔth cï kak yic. Shukran lekum.